Püha öö. Vasakus käes on siis need neli või viis akordi. Kõik võiks mängida põhimõtteliselt sarnaselt nagu siin. D-tuur. Üldiselt on üsna mugavalt käeal, et kui see käeulatus on oktav. Siis tuleb G-tuur. Vabandus, A7 tuleb sinna. Ja A7 puhul teeme ühe hüppe siit. A, siis terseptim siia. Jälle D-tuur. G-tuur. Jällegi teeme kõigepealt hüppe. D-tuurid. A7. Aistim. Need heli teevad samaks. B-7. Jällegi terseptim. Terseptim. D-tuur A-passiga. Ta on nagu laisjaade. Nii, ja kui on soovi, siis saab paremasse jätta nüüd veel võtta ka mingid akordihelid. Võtsin akordi helisid, siis noh, ütleme takti algusesse põhimõtteliselt. No, võib ka rohkem võtta. Aga noh, kui takti alguses on, siis sellest juba piisab.